Han taw mewn cynnych y griffed a chur am nyryd jehaim ys y chanan, sgyfyle nish ag cthia coirsnach na gaelig an yn cianagis yn ylan sgianig, Mark Ringe. Fal chyrif, gys speak gaelig y farc, nish yn eisiau gain bicyn mynd lia ac y pein o'ch yn y gaelig. Wel, hoosig mi gael wy an y gaelig, mar fa wy ac am an y canan nila, na fa min am i gyda. Ach ar y cormac yn o'r sy'n gaelig ywnsrwyg, fa cormac yn canan yn ili ywnsrwyg, rwsish, fiws na mesg, as yn ordsgol. Agus sawn yr haim i gan nolhau yn tosioch a hanig i hyd chorom, agus heb rwyach leim. Fa mi dyn rwsish agus gaelig, as y hyd flian agus o'r gaelig y berlin, gyndigys y bi. Ag diolch o ffyrista sy fai, da chan yn a hach o jeffrichtio ywnsrwyg ag yn ei nawm? Wel, mi creidyn ma haw ywnsrwyg chanan yn maar de smoot te gaan views get naar landig. Jana 3. How tukshin had denig in het tukshin J hanen kanan. Agus tukitu nach heel kanan dierig in rotrigele. Agus gewil Jeffrey eentje nog ettera. Agus shin rot ha garir eentje nog. Maar had goeter jalletje die gele. Agus kusom ha iglach igalik urnade. Wel, van nader gans de chudjing ekerok ujan de kan en gnieuwski de kan en halappe. Jade over de bjaar na shin. Tidach. Agus ha isgar shif en saas an an immerston caning is de hochgeten. Die show gain bikin min shin. Va wel, maar is berashas na hochgeten. Charot television na radio na few signig en rajack in maar ha en Jewish gleef ek de galike hier toe se glonje toe. Agus hoosich buien constri iedere kerstes. Maar horig rutte hacher aan zijn parlement aan Lonin, waar bille adult aan parlement son korichen het horikin a horst gan gaelig agus gaelig de wille de kuder orsli bal parlement Nederland schier. Gus va few nak in geba fedekach me een shin. Gus gegoen shin gefilm met shin maar de reinet as a chumeri. Agus vi geri søynig en raid en toshach, gefeiket unje a gaelig gebiga tjechke, et biel of en loi. As hoos is in een pentig søynig en raid, a van a beerle van, fik na duche, ra søynig en dag aan en gaun en oorschen. Agus len himmegrut is die shin, had er eentje in de overs, fin mi ra, a chanig moran, maar harrig is een hoosig, keile tiuntig. Is a erstes glorie no haastach, ha sin fatten a charlier na va sin ans na hochgeten. Ha, gyda'r. Agus ha isgyn da chwrsef wn i siachat station an yn iedyn. Diolch o cynwysef ys i hyd dal ymach? Oper, hwyd mi corameth fi tjekesk, gaelig na halpe as an olhai. An y galiaf, y tiw sir na heden, agus tja oofs o'ch lachbar. Agus gyma fasgydd sgydd y gaeltach. En heden is een jacht bekkenwieltjen, agus santra wien na gaelig heden ik va een ruine koper so hoek mi gaelig na heden kudjak. Agus va dussen blien na gemat tollisjakem an een heden. Agus carisje va suig na heden kobbelch ik naam en tachgeri suig na gaelig? Wel gemat jeftrichtje ha gaelig heden wie na kanen offigal an een heden van een nuidieg ficheten. Agus ha na kanen offigal nashante. Ha chorus muliantynje y gra gyfel gael y gachga as na censuses. Ach as y sgydd yn gael ha gymanus colig yr eisiau dwych y gagin an yn olape sgydd yn dwchel far y fel mesgachig dy gaelig dy fiorla yr eidd ca ddeilw ha con yma a has gymal loedr sy'n mi gyfeil dynje becnas loedr hyf a chanan an y sgydd yn gael na heden na hat an olape. Ach had an een nimmer doig maar kollig die gele. Agus y farc, leis gyda coirsnach bawn codi y ffrogram sio, hais gyda siapin gymor yn sas an yn fi gymmerst son ynet coirsnach ysdiach an yn cawn yn jys yn ylun sgianig, an ein siw gain bicyn mynd y sin? An yn camas gros agus dwysio da ddale crwtyrach an y sleitje ha bwyn ac i nid fel gymmerst camas gros agus dwysio. Agus fa mwyntiwnaatje giriaatje far een cynnigiad. Far een cynnigiad drwtyn char y bw awn, agus far y big tala awn ar son tachwrt agus caffe. Agus har becan lianach yn hwyr sy'n mwynigig, ar son sy'n hwrs gybwyl is hwg sy'n innet bria alain iddo fel yn crwf. Agus hydde fi dol becan lianach yn nisje, agus tor unity nawn, tor y tachwrt awn,
bíag má hain agus buach in cuideach. Agus Gina Hamilton hic a chrúh. sé bhí tors na caiirs nach cála agus bhí tors chum cuideach de gúine a tín dóhas le tuaistín gan éan scénach, hí cynneach ag sé chairsnach agus bec an niúnsach be dhéanaan áte at sa ha dain, is doch a badach luach a chur as a chóirsteachcha seachtíach a bhí dreimhig tréa. Agus mar sin há a gálik na luib, betulinn barach chachastas an gálik a chur dói. Ach na bhís célians tachars an caiirs nach gaun, ha fiadhadaí clointin a nágrí go sáirte a cleach na gálik a chláun agus na duine ha becin na sin sa caiirs nach a cynneach i chéile ha go masnóg. Go Jacob, agus ha ísgefil si a gamas iad inad só hisfach a chrúach a cuideach géim, a mínig a réin becin minna sin? Ha, well, ha i jes a tín a bís an beca fiige ha tín asléite héin, ha sin a dras a tuca leidir san solar panels a chuir a bhlach, ha inil nacin san carichin dialain at sa ha sin awn, agus ha sin fiochin garrig sias is plastic sa hula rotéile. Ne bhí cúramach féicgelach man a chairsnach man ádineach álinn a hacin. Agus ha cuideach silibh acin iad lochuisce reservoir agus betulinn gyda seo bhí tort blianach yn y hort gwbl sin a chleachgustach san jalan hydro a chroch a cuideach me hic yn corm dóiad horicin sin íanú. Gus a bíad dáte sisfach. Na sé gan cúm sin sibh gematrang ach ha úne hás ac cuideach ar san léveh agus ha gomamé sa le leoricin a ní sé ag dé seir sa leoricin is sa leif. Dí seir sa well, I leor mass a bí fiction, neo-fiction, leoricin academicach san múper agus leoricin scéalchan gadiid, stellim scéalchan gadiid gomór, féimir a gálik agus beorla, agus hanil fata va chanich bis ha bookshelf úr. Smigranim hína ó féimir tú féin caiitis fiona lífú. Gunna bhí siar cheannach tuliag skelpich an leoricin. Ha dyr a fi yn of gyda? Ha, ach ma ha uiach na líf agus ha dyr leora churfua a ríist. Ma chórt a rúd fiús get ha fisach an na chile dog a léf a ríist. Ha, chobri ha. Ha, good Jacob. Agus seo céisi vis mi cwyd ar a hwla dunia ha tŵlor ar sbig galig. A fil apar snio fachgol galig awn styleif agus carson? Ha, stil me gomór an apart ha mi far an cóla mia. Rút a chanastún ar a ha clointin rút nach ró fisach a títiid ha cyrjúna górst. Sin neach gás, that's news to me, the first I've heard about it. Ha mi far an cóla mia. Agus bí mi gachlechgad tríc od smise a cóni a féit mi dhérig as a páirsna a chlonne sa gossip agus tí a Paul. Ha níl na rán a chud drugar am chun de híide sin. So sin tríc a vis corm ac am a chantin. Well, ha mi far an cóla mia. Apars ag as a chleachgig, cwydioch gyffyrista an yn behan yn laich o'r gwynia? Sé. Wel, tachbal efo farc ar son a fi call the rain ar sbig galig agus gyr mahid leif leis a hula project as a fil siwn sas.